Amiguitos, hoy vamos a hablar sobre dos animales. Uno que es el más inofensivo, que se podría decir así, y el otro es el más raro que yo he visto. Bueno, para empezar vamos a hablar sobre el manatí. El manatí es un animal el cual solo imagínate una bola de masa gris con ojos, eso es un manatí. El manatí puede durar con vida hasta 60 años y duermen casi 12 horas en el día, o sea, cualquier hora duermen 12 horas. Los manatíes son herbívoros, pastorean a lo largo del helecho marino y comen pastos marinos, por lo que se les apoda vacas marinas. Su pastoreo ayuda a mantener el equilibrio de los ecosistemas marinos y de agua dulce. Otra de las características de los manatíes es que ellos pueden aguantar hasta 20 minutos bajo el agua, pero suben a la superficie cada 5 minutos. Bueno, ahora les voy a explicar que los manatíes chiquitos miden de 90 a 100 centímetros y cuando están en la vida adulta pueden llegar a medir hasta 3 metros. Ya para finalizar, el último dato es que en Florida es ilegal abrazar un manatí, ya que como ellos no tienen un depredador natural, se acostumbran y sienten el cariño de los humanos y eso hace que pues estén en peligro, ya que las personas los cazan y es una de las razones por las cuales están en peligro de extinción. Otra de las razones es en Florida los barcos vuelcan y eso mata a algunos de los manatíes. Vamos a continuar la información hablándoles de los pulpos. Los pulpos son moluscos marinos de la clase de los cefalópodos. Estos tienen una cabeza grande, tienen cuerpo blando y 8 tentáculos con ventasas. Estos son invertebrados, inteligentes y tienen capacidades de camuflarse, así como otras más. Los principales alimentos son crustáceos, moluscos y peces pequeños que los capturan con sus tentáculos y con el veneno de su pico hacen que se queden inmóviles para poder digerirlos. Los vertebrados son los más interesantes y enigmáticos del océano, ya que se destacan por su capacidad de camuflaje, de caza, supervivencia y su facilidad para resolver problemas. Ahora vamos a hablar sobre el ornitorrinco, uno de los animales más raros del mundo. Este mamífero que pone huevos con pico de pato, cola de castor y patas de nutria, carecen de dientes y los machos cuentan con un espolón venenoso. Eso quiere decir que atrás del talón tienen veneno para defenderse. Se alimentan fundamentalmente de pequeños crustáceos y moluscos de agua dulce. También come renacuajos, larvas de insectos, huevos de peces. Es capaz de ingerir en un solo día una cantidad de comida equivalente a su peso corporal. Ya para finalizar, el último dato que les daré sobre el ornitorrinco es que el pelaje de este animal absorbe los rayos UV y vuelve a emitir luz visible, lo que hace que sea fluorescente, como podemos ver aquí. Esto quiere decir que con luz ultravioleta brilla y eso es extremadamente raro. En conclusión, los animales, tanto marinos como terrestres, son importantes para la salud y el equilibrio de los ecosistemas. Hay que cuidar a todas las especies y sus hábitats para tener en nuestras manos una buena biodiversidad y un futuro sostenible.